You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Pa ki nos nu sta li oxi, aki i agora, ta selebra festa di nos padroeira, solenidadi di Santa Catarina di Alexandria, es stória ki ta remonta a sékulu kuartu. I es stória di amizadi ku Jizus. Stória di algen ki mutu jóven, mutu sédu, ntende ma Jizus Kristu éra tudu pa el. I tendu Jizus Kristu, ma el ka mesteba más nada. Faktu ki Paul rekuza Ki rikeza ki éra konvidativu di se pai? Katarina, di séklu kuartu, inísiu di séklu kuartu di nos éra, naturalmenti, éra fidju di un rei. Más un bês, nu sta ben obi stória di Santa Katarina. Sertamenti, dianti di Santa Katarina ki tudu anu, sendu di li o nau, divotus di Santa Katarina ki anualmenti ta sta li pa selebra es festa, dja konxe kel stória li di kor i saltiadu. Mas, más un bes, liturjia ta konvida-nu Ta ke ta poi a nos frenti es mudjer sábia li, sima nu ta kustuma kanta li, ki idifika se kaza riba di rotxa firmi, ki é Jizus Kristu. N sta fla ma Katarina nanse di un família rial, se pai éra rei, dipôs el konverte a kristianismu. El intende ma Kristu é más inpurtanti ki tudu kuza na se vida. I el mostra ma el staba afin di da se vida pa Jizus Kristu. Inperador romanu, ki staba ku responsabilidadi di kel kósta lésti, sértu dia konvoka gentis pa ba presta kultu A ses deuzis, nu ta ntende ídulus. La na Alixandria, téra di Santa Katarina, na Ejitu, purtantu. Ovindu kes barudju, Santa Katarina para pa djobe kuzê ki sa ta pasa. I e intende ma gentis ki dja tinha badu la, rodiadu ku tanboru, ku múzika, ku arpa, ku tudu kuza, ku fésta própi, ta ba presta kultu a kel ki el intendeba ma éra falsus deusis, pamodi, sima Sagradu Skritura ta fla, Es ten bóka, es ka ta pâpia, es ten odju, mas es ka ta odja, es ten ovidu, mas es ka ta obi, nariz, es ka ten ninhun tipu di olfatu. Mô ku pé, mas es ka ta anda. Logu es ka pode ten ninhun puder. Katarina sai ao enkontru di inperador. Ta ke toia kel joven, sertamenti se beleza ta atrai kualker un. Na nos dja sta inpresu kel ia, odja kuzas belu, kuzas bon, kuzas nobri, ku fasilidadi ta txomanu atenson. I ta atraí-nu, ta kativa-nu própi. Beleza di Katarina ka podia dexaba ningen pasaba dispersebidu. Ka ta pasaba dispersebidu a ningen, mormenti ao imperador. Kantu e odja, tãu atraídu ki e fika, ki e konvida-l logu. E staba afin di dexaba se kazamentu pa e fikaba ku kel joven pelo kual e apaixona na kel mumentu. Mas Katarina dexa-l ben klaru ma el me ka kre nada ku el. Nu ten primeru lison di el é sin, É prisizu nos nu sta disididu na kel ki nos nu kre, pa nos nu pode sabe kel ki nos nu ka kre. I Katarina foi peremptóriu nisu, presta kultu sima sima imperador faze-l konviti. Maxensiu, el fla, Nun ténpu, i mutu ménus, bu proposta ka bu pensa ma ta agrada-m ô nton ma sinplismenti ta iludi-m pa N ba bu tras. Ka bu seta, ó rei. Imperador ba ta odja ma é ka éra kualker un mê, nau. Imperador faze kon ki gentis leba-l la pa palásiu. Na un kulókiu, el ta tenta disuadi imperador ma rialmenti presta kultu a falsus deus ma ka ta leba-l a ladu ninhun. Imperador ta tenta odja si ta konsigi konvense-l. E odja ma Katarina éra un líder natu, ma el ma éra kapás sin, sima el ta lideraba tudu kristons la na Alixandria. Ma el tanbê, si e dexaba kel-la, ma el ta daba el un postu di inperatris. Mas Katarina ka nu skese, filha únika, ku puder, ku pusibilidadi di onras, di louvoris, mas e tenta mostradu tudu e larga pamodi e fla, Dja inkontra Jizus Kristu, dja N atxa tudu kel ki mi N kria, dja N ka meste más nada. Nomi Katarina, Si nu ba piskiza nu ta atxa ku kel difinison li, Kata mais ruin. É ka otu kuza sinau distrui tudu kel ki é ruína, leba a ruína tutal. Mas ruína tutal di kuzê? Di idifísiu ki dimóniu ta krê konstrui na nos. Sima inda nes altura li ta papiadu na dimóniu, kuza ki más dimóniu krê pa nos nu faze é pa nos nu silensia, pa nos nu ka pensa nel, pa e pode faze kuza ki el é krê i modi ki el é krê. Mas ka si gó. Katarina mostra-nu modi ki ta distruídu totalmenti edifísiu ki pode sa ta krê kria na nos. Edifísiu di orgulhu é distruí-l modi ku se umildadi, sinplisidadi en pesoa. Mas desdi mutu sedu é trenadu na artis. É ba ta studa, é podu na skola, se filha di un rei, é klaru ki éra un mudjer sábiu pamodi dja éra un mudjer letradu. É ka pur akazu ki el é padroeira di filózufus, el é padroeiras di studanti i mais a frenti nu ta ntende pamodi ki el é padroeira tanbe di tudu kes ki é donu ô ta trabadja na muinhu, tantu é ki tene djuntu ku el reprezentadu la, djuntu ku spada, ku koroa di martíriu. Palma na mó, e tene un roda la di feru, mas roda ki ka sta konpletu. Nu ta ba ntende purke. Katarina desdi mutu sedu. Kel ki tenenu li sinsin nes mumentu li, e ka kel mudjer o kel statua ki nomu sta ta odja la sinsin, nau. El e ta reprezentanu ben mas di kel ki nomu sta ta odja la sinsin. I es reprezentason li ta lebanu a algen ki sta na prezensa di Deus. Algen ki dja faze un kaminhada li na téra. Nu fla ma e konsigi distrui, purtantu, e poi a ruína, e dismantela kel kastelu di orgulhu ki ta tenta afasta-nu di Nhordés. É verdadi. Ku kuzê? Ku umildadi, na se sinplisidadi. E tenta i e konsigi distrui tanbê a kunkupiscênsia karnal. Ku kuzê? Ku se virjindadi. E difende-l até últimu mumentu. E nega pamodi e fla, Mi é espoza di Jizus Kristu, N ka kre más nada, pamodi si N ten Kristu, N ten tudu. E konsigi des forma li, i ki ku i ku verdadi e konsigi dismantela tudu kel kuza ki ta ben di eru, di falsidadi o di grandeza di kel ki nos nu ka é i ki nos nu ta tenta aparenta. Jente nu ten izénplu bunitu pa nos nu sigi. I ta ki igreja ta poi nos frenti es jóven li. É mudelu pa juventudi di oji tanbê. É mudelu pa mi, é mudelu pa bo, é mudelu pa kada un di nos. Ki konsigi sigi pegadas di Santa Catarina ta ki nomu sta li na sentru li sisin, sima nu ta fla sidadi di Planaltu. Isu tudu debe leva-nu go mutu mas pa Nhordés, ha? Debe faze-nu txiga kada bes mas pertu di Nhordés. Catarina lebadu pa Palásiu Rial i rei kumesa ta papia ku el, Imperador Maxensiu kumesa ta papia ku el. Es ta diskuti, es ta diskuti, es ta diskuti. Tanbê ka éra algen ki ka éra intilijenti, nau, el Maxensiu. Ma sértu kantu e odja kuza ta da-l pa tortu, e manda txoma sekretamenti, Nhos odja modi ki nomu ta fase. Tudu kes grandis sábius di inpériu ki éra pa terba ku el, ben 50. Kantu es ben, es ka ntende modi ki modi ki inperador ta manda-s pa es ben, pa es ben diskuti na nómi di inperador ku kel jóven franzina ki algen ka podia daba ka podia daba kel valor ki es ta odja inperador ta da. É presizu nos nu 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 tene ben prezenti, nu ka debe menospreza ningen, a na sirkunstansia ninhun, nu ka debe menospreza ningen. I kes ki tenta menospreza Katarina, es diskuti, es diskuti, es diskuti, nhos sabe kuzê ki kontise? Na fin das kontas, es es sai konvertidu pamodi es ka tinha más argumentu, es tinha sô silénsiu, pamodi es odja ma Santa Katarina staba ta papiaba ku konvikson verdadi di kel ki el diskubri pamodi Deus da-l na se kurason. Pa ki nos nu kre di faktu i nu dexa Nhordés ilumina-nu nos kurason i nos vida, nu ta anda ku Nhordés i nu ta txiga senpri a bon portu. Di kontráriu, ta ki nos nu ta poi Nhordés di ladu, nu kre konstrui pa nos mesmu, pa nos kaprixu, nu kre da pa bon ô nu kre arma é inpurtanti, nu ka ta bai a ladu ninhun jetu. Catarina é izénplu pa nos na kel-li tanbê. Ku se sinplisidadi, ku se umildadi, mas aseitándu sabedoria, non sô umana, sobretudu sabedoria divina, Catarina ta kontinua ta ser pa nos izénplu klaru di fé, di umildadi, di un paixãu sen konparasãu pa Jizus Kristu. Pamodi e ntende ma Jizus é razãu, é sentidu di se vida, e larga tudu kes otus pusibilidadi ki el tinha pa tras. E fla, Nau, sima São Paulu, ma tudu el ta konsidera lixu en detrimentu di inkontra Jizus Kristu, se Sinhor. Rei dexa-l la prézu, ta konsta lenda ô stória. Prézu, el fikadu duranti 12 dia pa ka da-l nen kumida, nen agu, nen nada. Kantu e ba buska-l la, pensandu ma e ta atxaba el konpletamenti disfalesidu, mas nau, kada bes más robustu, pamodi Deus alimenta-l di faktu mirakulozamenti. Rei dexa-l la duranti algun ténpu. Kantu ben atxa ku mudjer ku tudu ia konverti, duzentus algen ki staba a volta di el na korti dja staba konvertidu tanbê. I rei intende ma suluson éra sinplismenti dikapitaba kes algen. Kes 50 sábius ki bai pa ba diskutiba ku el, e manda tudu pa ser keimadu pa fogu. Kes otus e manda dikapita, inkluzive se própi mudjer. Tudu isu lenda? Tudu isu so storia? Tudu isu folklori? Nau. Nu djobe isensial undi ki sta go. Isensial ta kontinua ta ser nos tudu ki e txomadu, sima Santa Katarina, pa nos nu perkori kaminhu di santidadi, pa nos nu diskubri kal ki e nos vokason di faktu, pa nos nu sigi Nhordés na nos irmaus. Nos tudu Nhordés da aptidão, nos tudu Nhordés da kapasidadi, nos tudu Nhordés da talentu i na notru dia liturjia mostranu keli. Agora kabe a kada un di nos nu pol ta rende o nau. I ku isu ta perguntadu a kada un di nos, mas ami N ten stadu ta poi nha talentu ta rende di mi di vera? Nha relason ku Jesus Kristu é simplisimenti fitísiu o nha relason ku Jesus Kristu é real? É da sentidu, é razon di ser pa nha vida di me di vera o sinplismenti ami N ta kurti Jesus si, mas N ta kurti-l é la na se kantu, ami li na di meu. Istu no é ser kriston. I nu ka pode ser kristons di okazion. Ser kristão é asumi Jizus Kristu komu farol, komu sentidu, komu orientason pa nha vida. Sinon nu ta kai na sen sentidu ba. Jenti, anos é filis pamodi Deus da-nu fé. Má si nos nu ka kuida del, si nos nu ka alimental, más sédu ô más tardi el ta dismorona. Ta ki nos nu ta para nu ta odja pa un sosiedadi ki sta ta kaminha a pasus largus pa un bokadu di sen sentidu, é pamodi nos dja nu perde referénsia du ben, du belu, dja nu perde referénsia di kel ki é dretu, di kel ki é kuretu. Si nu perde referénsia di tudu kel-li, i Deus é sumu ben, si nu perde referénsia di tudu kel-li, ta ki no nu ta xinti más tardi ô no más sédu, no nu ta kaminha pa abismu. I, nu entantu, Deus krê filisidadi di ómi. Katarina diskubri modi ki Deus kria pa el sérba filís i el ba ta poi na prátika até mumentu ki kantu Maxensu dja odja ma ka ten ramedi, e manda gentis pa ba faze kuatu roda. E ka kria daba el un suplisiu kualker, nau. E ka kria martirizaba el di kualker manera, nau. Agó bu ta skodje ô bu Deus ô realmenti bu ta presta-m kultu ami i nhas ídulus. Katarina leba se fé até últimu konsikuensia. Até pontu di aseita martíriu. Modi? Ku kuatu roda, dos ta roda na un puzison, kes otus dos ta roda na otu puzison. I metedu Katarina la di dentu, maradu na un posti. Kual non foi spantu di tudu kes algen ki Maxensu kria daba lison, el go ki toma lison. Pamodi kuzê? Na mumentu ki el ta mete Katarina la, Kes roda ki tinha pá di féru kortanti, kuzê ki faze? Kumesa ta dismantela. Umanamenti pensandu, inpusível. I el intende ma realmenti el ka staba dianti di kualker un, nau. Jenti, ku Deus, kuzê ki nos nu ka ta konsigi faze di faktu? Sa ta falta-nu é kel fé pa nos nu ouza di mé di vera inprende kaminhada ku Nhordés i nu ta txiga senpri a bon termu, a bon portu. I li na Santa Katarina, nu sta rodiadu di Santa Katarina, mas nu tene proteson di tudu kes otus li ki es anu nu sta li ta selebra djuntu ku es nes dimensão di nos festa parokial di faktu, desdi Nosa Sinhora di Fátima, nos Mãe do Céu, pasandu pa São Pedru, i Santu André, dos apóstulus, São Juzé, Santa Ana, Santa Terezinha, Sagradu Kurason di Jizus, Kurason Eukarístiku, Nosa Sinhora di Fátima, Nosa Sinhora di Lourdes, la nha vizinha na Figueira das Naus, parse-m da volta pa tudu, né? Tudu isu é pa mostra-nu, fala, Ribeira Baixo, Sagradu Kurason di Maria. Tudu isu pa mostra-nu kuzê? Nu sta ben protejidu. Nu ten algen ki dja faze kaminhada antis di nos i ki dja mostra-nu modi ki nu pode ser santu di mé-di-vera. Nu ka sta nos sô nes kaminhada li, nau. Ta ki nos nu ta prende ku Jizus, nu ta prende ku Santa Katarina lison ki el ta da-nu di umildadi, di verdadi, di abnegason. Di rekuza kel kuza ki é mariadu pa nos nu pega kel ki é dretu. I izénplu ki Jizus ta da-nu, jenti nu sta na bon kaminhu. Es skodje Jizus Kristu komu se Rei. Inda na dumingu pasadu nu selebra fésta di Kristu Rei, Jizus Kristu komu Rei di universu i Rei di nha vida. Pa ki nos nu ta toma Santa Katarina komu es santa padroeira di lé di vera, jenti tudu para. E basta nu odja nos volta, nu odja kuantidadi di algen ki sta li sinsin. Ta selebra es fé li. Tudu ilha di Santiagu sta li. Gentis di diáspura ta faze kistãu di ben nes altura li. Pamodi kuzê? Es krê ben sta ku Santa Katarina. Es sabe ma ses santa é forti. Es sabe ma ses santa é puderoza. Pamodi kuzê? Pamodi desdi primeru mumentu e vive i e prokura vive planus di Nhordés na se vida. Fé na nos vida ta faze diferénsa? Ta faze sin. I ai di nos si fé na nos vida ka ta fazeba diferénsa. Pamodi ku el ta faze diferénsa? Nhos no agara na nos fé di ben di vera. Nhordés krenu dimás, an? Fé ke ta da-nu Santa Katarina pa intersede pa nos djuntu del riba la na séu, el ta mostra-nu kuantu el krenu di ben di vera. Kuzê ke ta pidi-nu anos? Santa Katarina toma komu prinsipiu di vida, Kenha ki al entra na santuáriu di Nhordés pa vive ku el é kes ki ten maus inosentis. Kes ki ten kurason puru, kes ki sabe fla verdadi, kes ki ten ses boka ka ta kalunia kel otu. Nton, kel é ka prugrama di vida di mé-di-vera? Dja nu tene. Nos tudu ki é txomadu a ser santu, nos é txomadu a inbala ku Santa Katarina pa nos nu txiga ti Nhordés. Ki Nhordés, pa interseson di tudu es santus i santas li di es parókia, referénsia pa nos, a bukadu nu sta ta odjaba, nos tudu kantu ki sta li, di uma forma ou di otu nu sta ligadu a Santa Katarina, né? Komu pároku, Padre Angelino gosi li, ku es dos padre ta faze ekipa saserdotal ku el, Seu Padre Isaías, Seu Padre Lourenço, Seu Padre Constantina ki foi li pároku longus anus, Padre Boaventura ki li tanbe trabadja, e natural di li, Seu Padre João ki li tanbe trabadja komu vigáriu parokial, Seu Padre Carlitos natural di li, ami ki li trabadja duranti 5 anu tanbe, i odjandu pa seminaristas ki sta li, Sta 3 seminarista stajiáriu ki brevimenti ta ser ordenadu padri, izénplu di algen ki kre kaminha na santidadi tanbê i ki debe ser izénplu pa jóvens. Joaquim Garcia ki sta ku mi la na Tarrafal, tanbê natural di li, Samuel, Adilson Samuel, ali di li natural, purtantu, i ses kulega Edson natural dja di Nosa Sinhora da Grasa. Sô pa mostra ma Santa Catarina debe kontinua ta mostra se forsa i se pezu a todos os níveis, tanben a nível religiozu e kontinua debe kontinua ta inpoi kuzas bunitu, kuzas dretu, kuzas nobu. Nha Santa Catarina intersede pa nos djuntu di Nhordés, ku aligria nu mostra nos kontenténsa. Deus kre-nu txeu, txeu, nos tudu ki sta li. El ki skodje-nu ki txoma-nu pa se kaza. Jizus se Fidju ben da-nu se pas. Nu sta unidu na spiritu di amor. Deus kre-nu txeu, txeu, nos tudu ki sta li. El ki skodje-nu i txoma-nu pa se kaza. Jizus se Fidju ben da-nu se pas. Nu sta unidu na spiritu di amor. Santa Catarina, Santa Catarina, Santa Catarina. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, será não criado, consubstancial ao Pai, por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou do Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele é que falou a todos os profetas. Creio na Igreja da Santa, Católica e Apostólica, professo o só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do novo cada dia. Irmãos caríssimos, ao celebrar a festa de Santa Catarina, nossa irmã, na fé e no batismo, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, que também nos chama à santidade pela Igreja, por todos os homens e por todo o mundo, cantando. Pai Santo e Santo é Senhor, porque